Nomza the Poet. Ekhale mbuzi utyiwa sazele ngoba akwazi uphila ngaphandle kotywala, yini inkosi? Ekhale mbuzi lasisi wayemhlabile wamdlwengula ngokuba lefike ephupheni, yini inkosi? Ekhale mbuzi ekampasha bekhaya okodeka nawo namanzi kancane uzoselaphi, yini inkosi? Ekhale mbuzi ehamba nje bekhaya okodeka nayo nendawo yofihla inhloko, yini inkosi? Andiyazi uphila njani phakathi kwabantu, inkulu into ewenyenzayo ubanemqwalasela kakuhle, uyahlupha intlongontlongo intle indlela ozayihamba mntasekhaya. Ndicela uphatha amanzi ndiza kuthatha yokuhlaba inkukhu emnyama emhlathini. Mna nomonterle leyisonwabisa kuyahlupha nosimkhathi wayekhona sakubona ngokawakhupha itshetsho mhlaba emqolo ngokulasisika kwazenzela nto uyatatanyiswa umane sitisa mntanam ndicela undiphakamise akumnyama phezu kwamanzi entsonzobile apha emhlabeni andiboni mehluko phakathi kwamanzi negazi ngoba igazi linyathela phezu kwalo lasisi ukule ndawo umhlabe kuyo axashusha ubana uphuma igazi wamdlwengula uzogqiba wathatha ubuntombi bakhe wamhlaba wamcusha wamnyala wamticela akwazidlali ndayazilaqunya unyala bathi mani bethule nto siyithetha isikhaya le nto andifuni ucoka mna iyandlikihla ifanele bakhwansasana axa ndibone ekhula ibhayindeshi ele nxeba lakhe lihlaza lide ndinqibeke nomongikazi bona boyiswa. Ekhale mbuzi utyiwa sazele ngoba akwazi uphila ngaphandle kotywala, yini inkosi? Ekhale mbuzi lasisi wayemhlabile wamdlwengula ngokuba lefike ephupheni, yini inkosi? Ekhale mbuzi ekampasha bekhaya okodeka nawo namanzi kancane uzoselaphi, yini inkosi? Ekhale mbuzi ehamba nje bekhaya okodeka nayo nendawo yofihla inhloko, yini inkosi? Aphela lini into entlekisa ingathiwa senza unyana bakhe bakhetha ukumshiya nendoda yakhe ayifuna umbona xa iphezu kwempempelelo zotywala ithethe izinto imthuke ngubana uyawuzamnceda laa sisi ichizekile intliziyo yam yona kolu hlobo lokwenzala kulaa sisi befuna uba uyathothoza entilongweni okanye bamnika isigqibo sentambo bampanisha sihlala bengamathambo. Ndikujongile wena wehlisenyuka phela linye inye into endiyaziyo laa nto wayenzayo engqondweni yakhe izohlala ikhona elaa gazi lakhe lachichiza esitratweni axonxelile uzahlala ulibona. Ndicela uxolo mani bethule bandikhuphela ngoma akho ndifihlekala kude kuphele naxa ndimbulise laa sisi iyavuma athisa mntanam ndicela upha amanzi uzogqiba undityise athi lo wenza le nto kum ndamnikela kuThixo la mazwi akum engqondweni akhe afike ingaba nkosi sewugqibile ngam ngongayithethi le nto nkosi ndiyayazi ndinetyala nam. Ekhale mbuzi utyiwa sazele ngoba akwazi uphila ngaphandle kotywala, yini inkosi? Ekhale mbuzi lasisi wayemhlabile wamdlwengula ngokuba lefike ephupheni, yini inkosi? Ekhale mbuzi ekampasha bekhaya okodeka nawo namanzi kancane uzoselaphi, yini inkosi? Ekhale mbuzi ehamba nje bekhaya okodeka nayo nendawo yofihla inhloko, yini inkosi?